raja doho inang sori pada dunga namarna tapak ima sa dongas sahutamona di nama kalasot tutu ima parbogason ni si Kenji doho sianggi di tahun nong salbu di bulan nong salbu di tarpasu-pasu di Katolik di Jakarta sonari ma partikian na lehet jalan uli ima na manggarar doho na nama jalo ada apalah di partikian siak kami dong asahuta neng madokok kata sohotik tu dong asahuta nami ima situa pasaribu borusi barani amang situa tongod di amang songon hasani situa tua do siak kami dong asahuta tapula siba gading maitna di doluk ni pangiringan oras ma dihamu beraja pasaribu saya totong mahamu tujolanon marsi bayringiringan tarlumobi ma tu si Kenji doho sianggi Kenji anggi kalau kami satu kampung di Batam ini sama bapak kamu si tua Basaribu cuman kalau kami bahasa Batak kami cuman bisa berpantun atau marupasa songon kalau nanti artinya tanya bapak atau mama lah kedua belah pihak songon hatanina tua-tua mak tu kamu pengantin tubuh lak tubuh sikoru didolok ni purba tua tubuh nanak tubuh boru tujulan dongamuna ma saur matua tarlu mobi tu si Kenji nungi pasahat Tuhan tatuhamu saur matua ahape namasa tujulan di parumah tangga umuna tetap mengandalkan Tuhan Yesus Kristus songon hatani si tua-tua ma dokonon hau si gala-gala matutu pajak kita ni si Jakius si sehan ni Yesus ahape namasa di perumah tangga di si Kenji do sianggi utamakan terhadap Tuhan Yesus di sialani do tutu sahasa ni solu sama tuwertian di tiga ras nunga saha tutu hata pasu-pasu hata siat hami donga sahuta barga pasaribu saha mamu tu panggabian saha mato parorasan tongma di dongani Tuhan pas hak matu hamu amang abang bandina nih neng rumah kami pasaton las ni rohan kami beda bang ma musin au bartusi icabai gabe Paling ser masa lendang beng beng paling ser masa lendang